Тарданан, эфирге Республика Санунара, студияға Татьяна Филиппова. Коронавирусын ылжыяқ санынам табытынан себестен сахасырегер қатшақтыр мерелері сымнаттылар. Илдархан Айсен Николаев тустағы яққа или батады. Ол күрдік уапсастыбанной ағыр сердерге үле береметін түйін 12 часқа дере уаттылар. Ол егер банкет салалара әмей керселілер. Әрде уапсастыбанной ас өлтерілтелері 11 часқа дере үлелі әбеттірі. Этені серге оғы нюр сердері санитарны ердебілі тұтуған тұран үлені түргіт өқтірі. Маныға сұқонай састырын сиппет жон аралжытар кейінлерге, аттракционларға QR-код көрдірін керектірі. Оттон оғай мақтүрі пүт арыллағыны суық әбей өріқтірілтелергер сылжықтырын сөп болла. Қата салыра бестек тұхайтынан мұз солынан 10 тоннаға дере ұйықтақ темір көлелерге сыры көңілленіне. Бұтығынан сақасырын соларын салалтатын пірес сұлыс бәтейтіндерер. Үксаллағы бұхымайғы министерісті бәтін специалистері арас сірінен мұз төхі қалыңнағын бір-бер келетілер. Мұңытан мұз қалыңа ағы 10 сантиметрге тәңнігер. Манесерге білген сүрбе 5 тоннаға дере ұяғыннақ масыналарға аян сыры анабыр күхіңі солығар удачынай өлеуін қайысқатынан көңілленен тұрар. Амма лұғығар суолу ехи тұтар үріменнүр бір тұтақ тірілтенен амма суол қачықтамы тәппетінестек тірілті болар. Амма суол бұсылыр ұстата ұлақан кәмейдәк суол тұтуларын ұытта үрімен үлелерін сүрінгәді. Лия Яковлева материала. Амма районығыр 1909 ағуан ағысыллаға тірілі біт қазыра шиотнай суолу тұтар үріменнүр ұчастак. Күн бүгін 6-10 таттақ сөйлеттәк ұлыған тірілтәға күбілуян аян суолын тұтутынан жарықтанан бастың үліләқтарға керсер. Ол күрдік тірілтә 1909 сыллақтан аллара бестәк амма ұс майы аян суолын тұтутын ұтан обсай сәттуын берістілі күту суолу бәлемне біте. Автодорогамгаден амматтан именно ұс майы адлығын алдуыта тихірбетчі ғылбарды. Оның болданы тұн ұлықанағарын бейтерілтті бітін құрбыта. Оның болданы тұн этихол бейтерілтті біт атағар тұру тұғыры тұн ұлықан көмілің. Тойық әтінді тұн бейі күғылам ұтаптын хентерілтті тірілтті құрдық үші дебілілің келді біт. Білеген тірілті лөеттірі қалыма федеральнай аян солуғар үлелі сылджалар. 15 берістілің сол үлетін әйіл күйін бітерен тұттарар бұлан нақтар. Был агас километрин земпал отнутон дополнительный слой, он слой стабилизации, где не он отдут. Он на гильгиотер то это километр, он то ханам был эти 15 километр габартыгар асфальт урулухта и кислой. Кенеке кемгетерілтіға әдір жон үлілі кәдір өксәті. Кенелерттен бір дәстерінен инженер дәләғ Мичеле Конешников болар. Бәрім сол үйрақтақпен, Красноярсы көрімдім, үлілі әудім, дейін бадатчарақты дейқы. Беге тоқ бұтына, стаж бұтына. Аты мен әбәхіне әм начальник участка. Қолы ұра объекті бұран олар оғын. Өлі қайда қамсырын, прозвестің қайда барының бартын кәтейбін, көрігін. Материал өттігер, бартығар өттін бәйбіт сүйребіт әме. Техника бар. Техника бұт әлбәк экскаватордар, погрузчиктар, бульдозердар, грейдердар, катоктар. Өлі ұрағы тоқ бар техника барды бар. Амма сол тірілті Лұхан кәмейді әхөліні долырор күйіқтақ, бір ердебілерге долыр әппеттіғәрі үләхі дақсанынан қачысты бәдеттінен сірдер бәттірілтінен білдер. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Сағатил Бейдіне Амма. Республика бағалығы Сен Николаев водоканал компания Ахан Рерсыллағы финансовай қағайыстығыны үлетін барлан түмігін көрді. Мұнияқы ихтенлер біттерінен жатай бөхөлігер канализационный растыр тұту салғанар. Оларар же уат онна куара тәйгеті национальный барылғалуғыран үйәхә білі онна Андреевске селенелергер терілті магистральный кальцевой уыну ағарар сетеме тұтар. Көрсігіге маны серге үлі қамны сүрін өріттерін білігінерділер. Мұнияқ түмігер Айсен Николаев водоканал дебиторскай ехә күтшабытын онна инвестиционный проекттар болжоғынан үліға кейрен елерін бәледеді. Бұсыл түміктенер дере Ленскай районың 10 бөхөлігер түрген интернет кереға. Білген үләхеттер олырор жәлерге түміктүр сетімнері тардасыл жалар. Оттан бұл Ленскай ұлуға онна Ростелеком компания қол бұхық проекттара болар. Бұсылға анан 34 миллион сол көбай көрілін тұрар. Итінтен 14 миллионын район жағалтата ұйынна. Санаттақа аспытсыл сәлені әленелек бұлынарға аптавалықыну тардылы бұта. Онна социальны объекттерге интернет қол бұмыта. Жүкүскай қоракқа рабочай сырынан Иркутскай қораттағы Монголия генералі консулы кәлесіл жар.
Белей көрсүйгі Чыңызхан музейін фондатыгар Николай Лугинов кенегеттен, онна иди суруйға олығыран ұхылыбы тайны Чыңызханы кейіне копиятын берінділер. Санаттаққа кейіне ан дойдуға прокаққа тақсыбыта, алтон хетті дойду атыласпыта. Белейтен әттеққа Чыңызхан ден саңы түмелкелер сылға улан батыр қорыққарылықтақ. Бұ сылға сахасыра онна Монголия икердігар тасыргені аспыт сыллағар икі төгіл улахан көрдірулек. Оқысүйге беги культура эгетигер үйрех эгетигер она атыргене эгетигер беги проекттер бүтін кепсетті бит. Билен күрді қантан пандемия бегеметер атыргене түйер кіретік ағыя бұта проекттер бүт. Оғынан баран біліне бүйіні күнтірігер беги экспорт бүтін уладынырын әбет. Холбур, эти жужжины природный газ, великим поставкой было бы Монголия. Джакускайга дойду терют соконун сайдыт гартухуламмыт бүтін Россия тағы научный практический конференция үлетін сағылады. Терәхін дойду түйлях юрийға профессор, республикаға суд сокон юриған түріттәчілерден бирдестері Дмитрий Миронов үбілуйдәғ ағуғын бес сағығырынынна. Дмитрий Николаевич Ярославль Оренбург қораттар Сахасирин Сударысыванной университетігар итенне бүтін союстағы юридический институтқа үйрімді. Үлелебіде, сүйістен тақса научный үлі аптыра, конференция кытылақтыра білінге юриспруденция салатын, ол егер суыту соконы оңырубы простарын тары яқтыра. Түрі соконға тұғыламмыт үлелерін кепсет яқтыра. Отто Дмитрий Николаевич Миронов бәті консуонной бірап берепесерін бұғытынан бұл республика законодательства тасайдыдыгар улыслақан кылаттақ, оны ағам кені бұл федеративный сығанларға улақан болқымтатын уран. Этергадлы бұл Российская Федерация білеген Саха Республиката бір күйістақ субъект бұйтын білдер. Оны Дмитрий Николаевич Миронов беге Сахабыт Республикатын бачуытта гражданина орулы лақан ден беге бәлетивіт, оны улыстен мақтанабыт. Чырапчылуғығыр бүкіндерге жылуыр қачықтамы тепетіне стәқтірілті түрт боксалақ, анығыр дебілге петтер улахан ғарағын үйрілің бұғығар еділар. Тірілті үлетін 2016 сылтан сағылабыда. Түрдің ағыз үлетті қачықтамы тепетіне стәқтірілті білігін номнуа чырапчын әлігерері болбаққа бүтін ұлу сүрдінен бар ұхуянлары, осколалары, тірілтелері уынан қарынан онна сылағынан қачыр. Кенелер ғырыған үлеттен толубаққа ғарағы отыйыттан сағылан бәйе күйінен тұтан сағылабыдыра. Тютул бартахан кирбитул тарта он навидане рублюху даже горох момент наргайбит тебедитивит он ардага харан нан все таки то кухнга биекула же бити посен тутар битгар тухате кухн был бы там почти что было достроено то кула же гараж бетонный мостолах тухтах тухате электрические бороталах то чуропчут уга там биреме сайди биколинговолар. Күйіқті бұт салғымытын растан, чәбдіктік тіні бұт. Олар әрі келін ойыр ота мөлігінінен гектардақ тіні тайған есейді. Итихін сирақтақ болуға, онна оты ұмыларыға анал техниканан тірілінен қачылы болғымты кеніттен түспет. Усалданынағы ойыр қағайсы бата бұ өттігер қайдақ жағынарын келер сұжатқы білсен. Усалданнағы ойыр қайыстытын үлігіттері қары уат тосалан аспыт қоромнютын енін ұрытар әбәнестіяқтыр. Икітінші сүйбіс ұлға бен сәтті бағар ұмай бұтыр әрі кең серге тәні бәтіған. Онтын бұ аспыт сайын іті сыппара аңарын саға уат күлібір әбіті ғынан баран отымағы инселіяқтік ұйысты бұтам. Әлбі қоромнюға түйлеақ нейлеге тәбілі бітем. Манна ауын алта дығынша 200-тен тақса гектар қарары ұмай бұтам. Маны тәңе бәрие бағ Атағай наяқы сірдергер ойыр ота күйдепчілен біте. В прошлом году была площадь 37 тысяч гектаров, а в этом году 126 тысяч гектаров сгорело. Ущерб около 20 миллионов сгорело. Ущерб составил. Джингер үрт уотуттан бағар бар батағам, сороға чағалқантан Құранақ әтіңтен үрі ғұрбудам. Отчуттар оттубыт құлығынларын кетәбәкке манабаққа жалағай бұғыларыттан уот көжі бүтем. Бұрыйдақтыр болан білеген сокуан қарағынан әппекке тардалар. Дон бұрыйттан дем болағыз бағар, онына төр бұрыйдақ көрінде. Әті бұл әрі ғоқтан бағар бар бағар оғылында. Оттан үкі ұлаған бағаттарға ұлған жатырылында. Оғылған жатырылдан білеген ұры суып бара тұрар.
Билигин Джон Серге Севиескей кеми эргите санаан урут тоо сирдойду уотунан ухур батай диен ол исаллар. Джаманна лескоз үлэхеттерин коруя маннык. Ол сағана качылы атын этем. Аңардас усалданнағы ойур қаайыстывата түрденекке үлэхеттеағы. Онтан билигин ағы сәрі специалист тыыны сирдойдуну қараныр. Бағар сәрі тиге боқсуға үбілэхен эмие татым. Хакадыр кловор бир гамылдыга без такого говорили, без такого, это и когда. Вот там говорят, что было потно. И к чему хакать я бил гану мулларига. Он ханан крук. Это когда куда альбаграден сата. Конечно, то были эти бирдер хамада сиенцы гиру сюда альбакс улане это тейта. Я ханада Москва вот это кашати я. Да альбакула вара миллиард и кюхи стоит сакать крыльня демолла. Ойуру қарыстағыңа үлі күйірері түйін бапырос. Усалдан сері уата 1 миллион 600-тен тақса гектарға тиер. Итіне сырда ғуанна дүпсінген лесничестваларға арараллар. Джонно чергел мағын аған суаттан көрелілер, ғуанна тит мағы керден саған оқсырға сылға 2 тұғынша сөбіләңе түәрселілер. Бәзін көрбіт чергер кәддір болағына тақсамыт отуға да құрабыт. Оло бетер стопатер урал бухабыт ханнага дияқтаған точкаға ханнык местаға квартал көйдел араған. Ол кәнеттен кәдеметте манна договор сүреябыт. Договор максимум 5 сыл сұрылар. Квитанчайнан Сбербанға сразу счетка төлейф. Манна договорын сатерстен алар. Күйек суғын тыяны кәгіннерер жону ожуғаннан туана өлейттер кәміттен кәмігер ирейдаға тақсалар. Өйдетер сырдатар үлі жылы әргетші тоқта бат. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Узалдан, Чекускай. Россияға бар колледждер инникелерін Москваға әдір профессионалылар 2-тінші сүрбе 1-ден нұроттар икардыларынаға кенгерес кәріттілар. Форумға ортаналы үйрақ қығаларын специалистері мұхынылар. Сақазыреттен сүрбе кейттен тұрар делегация күтінна. Кенгерес кәріттігір бұл хаққылар үләләтілер, ортаналы үйрақтар қығалғаларын сайдар сағақтарын тұла семинардыры дәрейділер. Республикаттен біресті бейділлер, бәйелерін бірайықтарын білгенерділер. Бәйбіт оннатты манна қасты проекті көддірі бүт, бастытан тұрын бұ аналайдаға ұрутан бәлемнеркейін үлелерін көддірі бүт проекттарын. Оны тағанан бұ федеральны грант чәрчетінен тәрілі бүт мастерскойдары көддірі бүт. Қайдақ бігеқа ұрутан алы үйрақ сайдарын тұғынан. Оннаттын бір сүрді ағылған проект суперкампус тен бар. 2-5 сылға қақа әрегер суперкампус тен ұрты үйрақ қағата тәрілігтақ. Бұ бастықынан Россияға манны құлыған тағымнақ, международный статустақ үйрақ қағата тәрілігтақ. Илдер Ханайсе Николаев Илтюменге үгес болбуд анал тухайыда болуға. Бұға эфирге күніс 11 чағы 4 минуте ағыта саха көрдірер хитиндерер, она Якутия сүрбе 4 каналларға көрерін. Тетим радияға әмне істек қасып. Бұчасқа соны мұтетеннек, әтенге болуң, кірсеққа дере.